Dance DJ. You can get some. Nama itu dia? Asep Ayari. Hah? Asep Ayari. Tangkok, yes. Cantik ko duo lah, Bang, duo tu lah favorit. Ada. Ini saya tagih boleh, aku lah. Aja lari ke mah? Aja tadi lari ke? Tigo jadi. Duo jadi. Tigo, tigo. Tigo jadi. Tak. Ah, kalau indak. Lai je lai. Cek lai. Oi. Weh, kacang, weh, kacang baliak lah. Wih. Wih. Bia se lah. Ariak taruih. Ai, lah tigo dah, lah naik kelas mah. Hui! Alah, tigo. Deh! Tigo satangah. Oh, iyo, saya lihat dulu cakap. Tigo jadi, ya, nanti tigo. Ah, tarik, tarik, tarik. Ampek ka Caldo lah tiba-tiba tadi Caldo lah marah-marah. Bawa kalua lah. Pacik, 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 pacik tali. Mano kanciang? Eh, nan dokean tadi. Hai! Ben! Hai! Kanciang! Hai! Cok! Cok! Cari ya. Cari yang enggak, enggak. Banyak tu, HP tingga no. HP tingga no siko. Assalamualaikum. Bang. Yalah. Dah. Halo kawan nan gembel. Ah, itu nyo, ah. Ni dak tahu awak kumbang ni siko lai mako, tapi nak mau makin tu siko janji. Lain gua preman ciek ni. Salah ya. Hah? Beda, beda. Tunggu lo, tunggu lo. YouTuber, YouTuber. Dah. Tunggu lo, tunggu lo. Itu kini balanga lah, gaya lah. Oh, ndak mau aku. Oke, sanak, sekian dulu marenten kito di Kamang Tilatang. Yo, Sobat Nasiru, panek raso. Banyak, banyak ka banyak nak sanak. Bertabur bintang dari Sangka, dari Solok, dari Bukittinggi, salah satunyo tuan rumah, ondeh, apo lai. Pokok awak raso ko lah sasumbar mungkin awak raso. Lah kan nampak di sanak tadi banyak kan. Itulah sanak, saatnyo kito bapisah. Jan lupo klik like, subscribe, sabo aktifkan lonceng notifikasinyo untuk mandapekkan video terbaru dari Asep Ayari. Baburu Sero, mantap.